Mne nravится konkurs Canlı ses i hoçu pet v buduşem na stsene. Men bugün davetname qazandım ve Canlı seste öz istidatımnı köstermege isteyim. Ya lüblü pet i smotrela peredaçi v drugih godah, i ya v etom godu uçastvuyu v Canlı ses. Men bugün qızımnı alıp keldim qatnaşmağa. Bu konkurs, ebet, bizler içün pek müim, çünki bu bizni milliy halq konkursı, yarışı ve tırışacaqmız yahşı qatnaşmağa, quvanamız. Er yıl iştirak etemiz. Bizim balaçıqlarımız, ebet, çeşit türlü mekteplerde oquylar, az yırlaylar bizim halq yırlarını. Yavaş-yavaş olarnı ögretip, böyle sahnağa çıqarmağa tırışamız. И в этом году мы впервые хотим поучаствовать в конкурсе Canlı Ses для развития нашей крымскотатарской культуры, для приобщения наших учащихся к песням на крымскотатарском языке. Из урока в урок изучаем новые крымскотатарские песни и надеемся, что в дальнейшем будем постоянными участниками вашего конкурса.